Felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 4 di januari. Ami ta Ivo Yanes. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Parke Nacional Aruba ta den e fase di maneho preliminario transitorio pa asina defini con e parke marino lo mustra structuralmente den añanan benidero. Ademas, lingüista Mirto Laclay hunto cu Departamento di Cultura ta organisando un charla cu invitadonan special cu lo toca temanan pa conmemora e abolicion di sclavitud, incluyendo e contenido dje buki Virginia, e rebelde di Aruba. Tambe, Smaak ta anuncia algun cambio den schedule di Carnaval, pero ta indica cu tur cos ta cla pa celebra Carnaval number 70 en grande. Y den internacional, Ecuador ta keda e pais mas violento den Latinoamerica den 2023. Segun estadisticanan, a keda registra 43 crimen den cada 100.000 habitante. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Marine Park Conservation ta un tópiko importante pa e komunidat ta konsiente di dje. Siske van der Wal di Fundashon Parke Nashonal Aruba ta duna di konosé lokual por spera di parke pa ku e tópiko en kuestion i lokual mester bai tene na kuenta kuné tambe. Parke Marino eigenlijk el a wordo estableci na 2018 pa ley unda e a indica e cuater areanan cu hunto ta forma Parke Marino Aruba. Anto e ora na 2019 esey a wordo traspasa pa Fundacion Parke Nacional Aruba. E ora ey nos a bin cu un management plan preliminario cu ta eigenlijk pa cubri e fase transitorio. Anto ainda nos ta riba e management plan preliminario ey. Esey tambe ta pasobra dor cu nos ta bezig cu asina hopi proyectonan di conservacion marino, di biaha nos ta in the field nos ta bezig tambe, e ta tuma un tiki tempo pa bin cu e plan di maneho ya, definitivo eigenlijk pa e próksimo añanan. Anto e plan di maneho sí ta den porta, e ta bai bini e komienso di e aña aki, unda nos ta kompartié ku tur e stakeholders ku a kontribuí den tur e diferente fasenan di stakeholder engagement. Nos a hasi diferente aspektonan pa nos haña informashon, duna informashon na tur e stakeholders, e piskadónan, e turismo, e otro ambientalistanan òf hendenan di konservashon di naturalesa, gobièrnu. E handhaversnan tambe tur ta ta envolví den e stakeholder engagement den diferente forma, den nos a hasi enkuesta, nos a hasi tambe un SWOT analysis workshop, un zoning and regulations workshop, anto tur e informashonnan ei ta wòrdu usá pa e maneho di parke marino. Anto un ehèmpel di esei ta e proyekto di konservashon di koral ku nos ta bezig kunele, e Lokalidatnan unda nos a instalá e koralnan ta a base di e Zoning and Regulations Workshop unda e stakeholdersnan a indiká esaki ta e áreanan ku unda nan ke mira e restorashon aki. Pa peska, den e lei di Parke Marino mes ta e ta pone ku tin e opshon di permití peska solamente si e ta den un forma sostenibel. Dus esei ta algu hopi importante unda mester hasi e afweging tanten e pesca no ta hasi daño na naturalesa, anto mayoria di nos piscadónan humilde no ta hasiendo daño na nos naturalesa, e ora e no lo wordo prohibí. Pero e ta hopi importante pa mantené i regulá pa e daño ta mínimo of eigenlijk no no tin daño pasobra e ora ei ta sostenibel. E ta hopi importante pa nos informá pueblo i komunidat en general debidamente, anto p'esei tambe un gran parti di e promé eigenlijk lanzamento of e start di e Parke Marino ta bai ta awareness campaigns incluyendo borchi pero tambe diferente maneranan di acerca nos comunidad pa crea mas y mas informacion. Na mes momento, señora Van der Wal ta splica riba e problema actual di coral. E impacto cu climate change tin riba nan ta causa cu bleaching ta tuma lugar, pero e coralnan mes por recupera di nan mes tambe. E último aña nos ya kaba por a mira eigenlijk e kambio dor ku nos a kambia di La Niña pa El Niño, e temperaturanan a bira mas haltu den nos lamá tambe i por a mira kon nos koralnan ta sufri bou di esei. Nos koralnan a haña un bleaching event hopi severo. Nos ta hopi contento eigenlijk di mira awo cu nan mai hopi di nan ta recuperando bek. Esai ta e eigenlijk e e bunita di bleaching cu coralnan por recupera bek si e bleaching no tarda mucho hopi. Bleaching ta wordo causa door di temperaturanan halto cu ta crea cu e e zooxanthella, e alga chikito cu ta biba den un coral, ta hui di e coral. Anto e coral mester di dje pa biba. I e alganan no gusta e temperatura haltu, nan ta bai i e koral ta keda su so sin e alga ku ta biba di dje i den dje i ta sostené. Dor di esei e koralnan ta bira blanku, esei ta e fenómeno ku yama coral bleaching. Si e temperatura baha bèk sufisiente lihé, e koralnan por bira biba bèk òf rebiba, anto nan ta haña nan koló bèk. Esei ta por mira awor aki. Dus ora e temperaturanan baha, esei ta bon pa e koralnan. Ku e climate change i global warming, esaki ta un fenomeno ku ta bai sosodé i sigui sosodé i sigui sosodé mas severamente. Anto e ora ei ta bai tin chèns ku nos koralnan no por rekuperá di e temperaturanan haltu. Komo isla chikitu no tin hopi ku nos por hasi kontra climate change, pero sí nos por baha tur e otro preshonnan ku tin riba koral. Manera polushon, manera formanan di rekreashon, ankramentu òf kosnan ku ta hasi daño na nos koral i tambe ta mas sostenibel den tur nos aktonan den laman. Ora nos bolbe ta organisando un charla interesante tokante sklavitut i e buki Virginia. Tambe habitantenan di Lago Heights a topa pa interkambiá idea pa asina organisá aktividatnan ku lo tuma lugar e aña aki den sentro di bario Lago Heights. Nos ta bèk mesora ku mas notisia. E temporada di fin di aña ta un momento di alegria i union. Pero pa hopi e ta trese soledat. Den hopi hogar tin hendenan grandi ku ta sinti nan nan so, ta warda un yamada, un bishita, un palabra di konsuelo. Nos mayornan ku a duna tantu meresé di nos amor i atenshon. No solamente durante dianan di fiesta, pero kada dia. Telefon pa adulto mayor ta aki pa kambia esaki. Un simpel yamada por signifiká un mundu di diferensia. Laga nan tende nos vos i yena nan mundu ku alegria i kompania. Pasobra kada sonrisa di un hende grandi ta iluminá nos komunidat. Felis dianan di fiesta i un próspero 2024 di parti di CMB, bo amigu. Ministerio di Naturalesa hunto cu Ban Lanta y Planta a celebra un logro remarcabel. Caminda a planta mil mata pa Aruba desde cu e fundacion a lanta na december binti binti. Durante e añanan cu a pasa e fundacion por a mira e fruto di e dedicacion den e crecemento di cada mata cu a planta na e Bucuti Antara GMC Nature Preserve. Ministerio di Naturalesa a duna tur sosten na e inisiativa aki den vários okashon i ta apresiá e esfuersonan grandi ku tur hende ta hasi pa e konservashon di Aruba su naturalesa. Minister Ursell Arends a ekspresá su gratitut na Fundashon Ban Lanta i Planta ku e inisiativa aki na un i tur ku a koperá ku e fundashon pa asina preservá e beyesa natural di nos isla. Resientemente den un rueda di prensa, lingüista Mirto Laclay ta anunsiá ku su persona huntu ku Departamento di Kultura ta organisando nan promé aktividat p'e aña 2024. Dia 10 di yanüari, kuminsando seis or di atardi te ku nuebe or di anochi, ta konmemorá e fecha di promé di yüli 2023, esta e abolishon di sklabitut. Pues riba 10 di yanüari lo tin charla presentá pa algun invitado spesial, inkluyendo hurista Joyce Overdijk, Frances i artista Vanessa Paulina ku lo toka e tema di sklabitut ku enfoke ariba e buki titulá Virginia, e rebelde di Aruba. Un biaha mas, den nomber di Biblioteca Nacional, Departamento di Cultura, mi persona, pero tambe media di biblioteek y tur e ekipo cu ta traha pa un causa comun pa mustra, por ehempel, laga nos bisa, tur loke ta acontece riba e islanan ruman, pero e biaha aki como punto central e buki Virginia e rebelde di Aruba cu a duna un fuerte resistencia, lucha pa demostra pa e ricibi su libertad. Y nos ta agradecido un biaha mas cu e meester Joyce Overdijk Francis ta aki pa tur su experticio, tur su añanan, e bagahe cultural cu e ta carga pa hopi aña caba na Hulanda caminda e ta conecta diferente di nos hendenan pa trece posibel un charla cu ta na su luga den cuadro di aña 2024. Pues pa un bon comienso di 2024 nos kier a invita bosnan pa ta presente na Biblioteca Nacional 10 di januari, 6:30 di atardi, Dios mediante. Eigenlijk mi ta mi ta papia over un círculo cu mi mes a pasa den y e círculo ta un un e círculo ta un mi ta cuminsa loke ma na school maar na mi schooltijd, hè, uit de koloniale tijd. Si bo ta ripara cu e statuut cu esey na pasa, pero tambe mi te mi ke pinpoint riba e e Middle Passage, esey ta de transatlantische slavernij, e driehoek. Caminda ta ten cu e hende dus di di e e West-Indische Compagnie, cu ta cu e hendenan na Africa, trece akinan, bende nan, anto loke nan pasa den. Anto djeinan mi ke palabra toch e verzet cu cosa nos a lucha pa sali di esclavitud, nos a pone nos freedom, nos ta pone un tiki accent riba Tula, de vrijheidsstrijder, cu nos mes ta nos ta mes ta na Kòrsou, nos esei ta nos vrijheidsstrijder, anto kon a pasa di dje. I tambe mi ke kaba tambe ku mi nos ta in ieder geval ku ta e historia ta di nos tur. E historia ta hendenan di esclavitud toch, pero tur hende eigenlijk. Bo se pasa door di e ontwikkelen bo mes den gemeenschappelijk, ku bo ta bisa zeg nos tur ta nos tur ta nos tur ta asina. Mi tin ku pidi danki na Astrid Britten, ku tambe ta akinan awe, ku el a pone e konekshon di berdat ku nos por e buki por awor aktualisá. Anto, ja, Virginia, ami ta un di e promé artistanan ku a duna Virginia un kara na 2005, si mi no ta era. Anto, kiko a pasa e tempu el a wòrdu bendí masha lihé mes, pasobra mi a traha un triptik di dje, un pintura masha grandi mes, anto mi intenshon tabata, lokual ta pasando awo, pa e tempu ei kaba, ku e tabata na Aruba, so mi tabata na Aruba, biba na Hulanda, anto mi a bin kuné. Anto mi intenshon tabata, bèrdat, pa nan sera konosí kuné, paso mi sa ku hopi hende na Aruba no por aseptá e feit ku bèrdat tabatin katibu na Aruba tambe. Pero esei no a logra, paso el a wòrdu bendí hopi lihé, anto jammer, so mi ta pensa busnan ta bai bin Access Art e tempu ei pa nan por wak e obra. Anto danki Dios na 2008 Luc Alofs, ku ta mi brother awor aki, el a manda buska mi bisa mi ke a para ku e obra e por a bin Aruba pasobra bai ta bai tin un eksposishon di slavernij na Aruba. Anto esei tabata wow, kaba p'esei por pasa na Aruba. Anto ora mi a buska esun ku e doño di e triptiek, anto ora nan a laga trese Aruba. Anto einan e kos a kuminsá lora, anto te awor aki ku mi ta asina kontento, mi ta bisa por fin, mi ta ègt happy ku nos por tin un buki tambe ku awor ke ta bai ta na diferente skolnan na Aruba komo tema edukativo. Dus over di e buki mi lo bai papia dia djes. E buki mi ta haya ta algu úniko pa nos, pasobra den kuadro di laga nos bisa konsientisashon di e parti di abolushon di sklavitut i ku a pone disponibel ku durante di un aña lo pone atenshon i diferente instansia lo hasi algu. Biblioteka Nashonal Aruba bin ku e inisiativa pa por publiká un buki. Mi mester bisa ku e buki ta den dos idioma, p'esei a ta pone Virginia e Rebelde di Aruba, Virginia Rebel van Aruba. Dus e ta tantu na papiamentu komo na hulandes. I e bon di dje ta ku e ta un un prentenboek, un buki di prenchi, dus unda ku ilustrashonnan ta tuma un un lugá sentral. Dus bo por us'é asta pa tur edat. I e idea ta ku e e buki ta bai tur e skola i nos ta bai mand'é tambe pa skola sekundario, anke ku e ta un prentenboek, pero mi ta kere ku e tin un balor agregá, pasobra esaki ta un historia ku a sak'é for di e slavenarchief ku tin na na archivo i mas i mas bo ta dus bo ta haya tende kiko tur a pasa. Esaki ta just un di e storianan, paso tin hopi mas i awor e kinanan ku e storianan akinanan i e dokumentonan kinan ta wòrdu digitalisá i ta wòrdu poní riba e plataforma di Kolekshon Aruba, nan ta hopi mas lihé, laga nos bisa, disponibel. Nos mester bai wak si esaki ta bai tambe ku nan por adkiriele, pero pa wor ki nanan si, lokual mi por bisa ta ku e ta bai ta na e skolnan i tambe naturalmente lo e ta den kolekshon di Biblioteka Nashonal tambe. Resientemente varios habitante di Lago Heights a pasa un rato na sentro di bario Lago Heights kaminda tabata tin un koffie morgen. Durante e enkuentro aki a logra di interkambiá ideanan ku sentro di bario lo por organisá durante aña 2024. Koordinadora di aktividat, Shailini Flores, ta elaborá mas ariba e Koffie Morgen i kon el a bai. Esaki tabata mas o menos loke nos a premirá. Mi no sa si mi tin e konteo korekto, mi ta kere mas o menos sinkuenta hende, pero hopi di nan ta parti tambe, partisipantenan di loke ta nos programanan diario òf semanal ku nos tin awor aki na Lago Heights i ta importante pa nos tende di nan tambe kiko ta mas kos ku por ta nan lo kier hasi òf interes ku nan lo ki tin di kosnan diferente pa hasi. Paso nos ke kambia e bida rutinario tin biaha, no? Tin biaha bo ke ofresé un kookles, tin biaha bo ke hasi algu di pintamentu, algu kreativo, fotografia, loke sea. Dus esei bo ke make sure tambe ku bo tin e, kon ta bisa, e interes pa por ofresé esaki, duna un kalidat haltu di programanan i tambe pa e atendensia semper. Corespondé cu esey. A bin varios momentonan dilanti unda nan mes bo sa duna e ideanan cu tabata eigenlijk e e goal awe mainta, no, e obhetivo awe mainta y definitivamente e ta habri e, con ta bisa, e ta duna bo entrada pa loke ta nan deseonan. Nan tambe ta sinti nan mas konfortabel ku ken abo ta, kiko bo tin den mente ora bo ta splika nan kiko e meta ta, kiko nos kier logra. I dus si, no, e interakshon a bai bon. Mi ta sinti tur hende ta hopi kontento i por ta un tiki inspirá tambe ku hey, ta bin kosnan e aña aki, ta bin kosnan leuk, ta bin momentonan pa interaktuá huntu, pa sosialisá huntu, pa bin ku bo ser kerinan òf bo so, si esei ta e kaso. I bin kompartí ku bo komunidat. Nos ta bai direkshon di ui di un programa di un òf dos dia pa siman, por ta asta tres, unda nos ta bai varia esakinan, un dia di spel zonder grenzen, si ta dominó, si ta un bingo, si ta un tur e kos aki den un den un sfer soshal, den un sfer speels. Nos tin hopi petishon pa loke ta kosnan kreativo, dus fotografia, pintamento, kreatividat, haken, breiwerk, crochet, eseinan tambe ta bin derbij. Dus pa loke ta e fijne motoriek. Tin interes pa baile i loke ta eigenlijk aspektonan òf aktividat korporal. I tambe hopi petishon pa loke ta yoga, breathwork, meditation, ku tambe semper ta leuk. Dus e tresnan ei ta hopi. hopi popular di loke mi tin entendí awe mainta i nos ta bai focus riba eseinan. E idea ta pa nos kuminsá na febrüari kaba e ora ei. Pa sikiera dos biaha pa siman nos tin un programa unda nos hendenan, i mi no ke bisa grandinan pasobra e ta open i welcome pa tur hende, pero ken ku ta ku kier bin pasa un mainta ku nos ban bisa di un ora di nuebor te ku diesdosor un or ta mas ku welcome pa bin. Anto tur esaki tambe nos lo promove, nos lo laga sa tambe na nos komunidat, pero esei ta loke nos ta premira. Y mas grato televidente nos tin un adelanto chikito con e Big Band ta preparando p'e grandioso evento di Tribute to 70 Years of Carnival Music patronisa pa Setar. Tambe nos ta mustra bo con nos bishitantenan a gosa di e dande den e actividad Paranda Nacional di Dande. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, educa i informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Edwin, danki. Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Músiko huntu ku vários kantante ta prepará pa interpretá mas ku bintisinko tema musikal di karnaval djabièrnè nochi den Renaissance Convention Center. Ta e homenahe ku Seiter ta hasi na setenta aña di músika di karnaval. Un rekordatorio históriko di shete dékada di temanan ku tabata manera e himnonan di karnaval den nan tempu i ku a pone hende subi kaya, baila i gosa. Carlos Bislip ta e direktor musikal artístiko di e proyekto aki. Huntu ku diferente otro areglista a duna un struktura nobo i diferente na roadmarchnan familiar pa nos. Pero awor nan ta haya apoyo formidabel di e grandesa di un big band. Imaginá bo kuatro trompèt, kuatro trombon i sinku saksofon kompañá pa un sekshon rítmiko strak ku lo brasa melodia, harmonia, ritmo i letra. Esaki lo ta e apertura musikal di Karnaval 70, ku kantikanan ku a karga e pulso kolektivo di e hendenan i ku tabata e selebrashon di nos kultura. Awor e kantikanan aki lo bira un testimonio duradero di e storia ku nan a konta atraves di e interpretashon di un big band. I den un entrevista ku presidente di smac, Darren van Ommeren, e ta elaborá riba e kambio chikito ku tin riba e schedule di Karnaval 70. Tambe e presidente ta elaborá riba e evento di Prins i Pancho ku lo tuma lugar e fin di siman aki na sentro di bario Brazil. Nos ta completamente ready eigenlijk pa loke ta Carnaval. Nos tabata tin un schedule cu nos a saca net despues di Carnaval 69 pa loke ta celebracion di Carnaval 70. E schedule practicamente ta mescos. Literalmente ta un actividad mi ke sa riba e schedule ta amplia, amplia en bes di en bes di desaparece e ta amplia. Den e caso aki ta Festival di Tumba Infantil Hubenil cu tabata riba djabierne 12 di februari. Esa, sorry. sorry, 12 di januari, esaki ta bira 11 di januari, cual lo cuminsa for di seis or di atardi. Lo zorg pa caba esaki mas trempan posibel, mirando cu nos no por pasa e horario di 12 or di anochi den Aruba Entertainment Center y esey ta haci cu nos mester a amplia e fecha aki. Esey ta unico fecha en en principio cu ta cambia riba e schedule, pero schedule parcialmente ta completo. E schedule cu ta bay sali awe, e schedule cu ta bay sali awe ta sali cu tur e actividadnan, unda nan ta, ki ora nan ta cuminsa, ke men location, ora. El a tarda un tiki, pero esaki ta. Y Telearuba ta inicia oficialmente cu e temporada di Carnaval cu e programa tan anticipa Den Dje. Ayera tres di januari a ranca sali cu e prome episodio di Den Dje y esaki a tuma lugar na Nagico Insurance Aruba, na unda tawata tin diferente entrevista, concurso, Anunsionan importante i sin laga afó músika di e banda Buleria ku sigur a trese e ambiente di karnaval den e programa. Siguientemente e rekapitulashon di e promé episodio di Den Dje na Nagico Insurance Aruba. Y den otro noticia, Aruba ta berdaderamente den e temporada di carnaval, pero manera e legendario Vicente Ras ta bisa, e dande bo por toke te cu seis di januari. E ta tradicion, e ta simplemente alegria y e bon bendicion pa famia pa un bon comienso di aña cu ta resona den e refran di e dande. Ay no be! E ta pone e curpa y e pianan tambe move cu e ritmo pegahoso cu ta contagia no solamente nos localnan sino tambe nos bishitantenan. Y esey tabata e caso durante e Paranda Nacional di Dande na momento cu e trailer a pasa den Santa Cruz. Aldrich Werleman tin e siguiente storia. E sonido. E letranan, e saludo, e bon deseonan pa un bon aña ta algo ku no por falta na kuminsamentu di aña i ku nos lokalnan konosé bon bon. E inisiativa di e Paranda Nashonal di Dande a zòrg pa Ainobe keda grabá den nos memoria, inklusive e ritmo ta kontagioso. Nos kamarógrafo a kapta un detaye interesante na e evento aki den bario di Santa Cruz, kaminda un grupo di venezolano ku ta di bishita na nos isla pa e temporada di fin di aña, a join e grupo ku tabata skuchando e dande resoná riba e plenchi. Mester bisa a kontagiá tambe ku e ritmo. Komo tambe por a nota ku a adaptá na e kultura rubiano i gradisí e kantante ku e opsekio monetario den e sombré. Aunke ku e ritmo ku ta úniko ta keda zona meskos kada biaha, te saludo di e dande sigur ta e parti ku ta keda wardá den kurason di nos rubianonan. Ku e parti inovativo aki di un paranda nashonal di dande, nos bishitantenan tambe awor lo eksperensiá parti di nos kultura, tradishon di fin di aña rubiano. Aña nobo awe! Ai no be! Aldre Cuerleman, Telenoticia. Prome cu aña 2023 a termina, Aruba a conoce Rey y Reina di Dande den varios categoria durante e Festival Infantil Juvenil di Dande, como tambe Rey y Reina di Dande den e Festival pa Adultonan. Na tur dos evento, Minister di Cultura, Xiomara Maduro, tabata tin e honor di por a corona e ganadornan cu indiscutiblemente ta aporta grandemente na e cultura di nos pais. Na Centro di Bario Tanki Leendert a tuma lugar e Festival di Dande Infantil y Hubenil. Diestres participante a subi tarima pa asina canta nan dande apoyando nos cultura, e bendicion di fin di aña. Na tur e participantenan masha pabien, na e ganadornan pabien, danki pa sigui cu locual cu ta di nos, nos cultura. Cultura bo tin cu bibé. Na Club Caiquetillo nos a disfruta di un festival di dande adulto. Diesnuebe participante a subri tarima pa asina expresa nan mes den dande nos tradicion di fin di aña. Masha danki na cada un di nan, na tur e agrupacionnan. Danki pa permiti nos biba nos cultura, pasobra cultura bo tin cu bib'é. Pasa un felis y un prospero binti binti kuater. Ay no be! Biba Aruba! Biba boso tur! Cu mil amor pa Aruba manera semper. Aki rato televidente den nos seccion internacional acusado ta ataca un huez den corte na Las Vegas. Tambe prepara popcorn. Pasobra Hollywood ta prepará pa lansa un sinfin di pelíkula nobo den 2024. Tur esaki i mas na kaminda. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Aswin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. I den un segmento internashonal un hues na Las Vegas a wòrdu ataká durante ku e tabata lesa sentensia di un akusado. Ademas, Ecuador a sera aña 2023 ku 43 krimen den kada 100.000 habitante, segun estadístikanan. Ecuador ta e pais mas violento den Latinoamérika i apesar di e protestanan na Hollywood aña pasá un kantidat grandi di pelíkula lo estrená e aña akí. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. History. In accordance with the laws of state of Nevada, this court. You can see and hear the exact moment Judge Holthus denied Redden bail and began to sentence him to jail. But before the judge could finish, Redden rushes towards her, jumps over the bench, and attacks her. You can see the judge fall to the ground and district court marshals jump in to try to stop Redden. The marshals are seen struggling to contain him for a few seconds before the video ends. In a statement to Channel 13, the Las Vegas District Court says Judge Holthus experienced some injuries and is being monitored at the moment. The district court says a court martial was transported to the hospital after sustaining some injuries. He's in stable condition. El 2024 inició para Ecuador con el reto de devolver la tranquilidad a sus habitantes tras un 2023 extremadamente violento. Según la policía, la cifra de homicidios intencionales hasta el 30 de diciembre pasado se ubicó en 7.832, lo que determina una tasa de casi 43 asesinatos por cada 100.000 habitantes. Si en el 2024 sigue la tendencia del 2023, nuestra tasa de homicidios va a crecer aún más. El investigador Renato Rivera explica que las estadísticas ponen al país andino sobre otros como Colombia y México, que han encabezado las cifras en años recientes. Llegar a los picos de violencia que tenían esos países pues toma un tiempo, y en el caso del Ecuador lo sorprendente es cómo llegamos a sobrepasar esos dos países en un menor periodo, un crecimiento de la violencia en 3 años, 4 años aproximadamente. Fortalecer la seguridad y atacar las economías criminales aparecen como algunos de los principales retos del gobierno de Daniel Noboa, que centra sus expectativas en un ambicioso plan, aún en fase inicial y en una consulta popular que se espera concretar en el primer trimestre del año. La mayoría de las preguntas van a ser sobre los temas que le importa a la gente. Seguridad, asimismo reformas En el sistema judicial. Guayaquil y sus alrededores constituyen también las zonas más peligrosas del país. Al 26 de diciembre pasado, los homicidios intencionales aumentaron 80%, mientras que solo en la ciudad vecina de Durán crecieron un 362,5%. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera, La Voz de América para Telearuba. Reggae is people music. People coming together. 2024 ta kuminsá ku e pelíkula di biografia Bob Marley One Love ku e aktor Kingsley Ben-Adir. E pelíkula lo estrená riba dia di San Valentin. If you wanna live, you have to trust me. Un otro pelíkula ku lo estrená dia di San Valentin ta Madame Web, un storia di un héroe di Marvel Comics. I am Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis! Timothée Chalamet ta bek riba pantaya gigante den e di dos kapítulo di e pelíkula Dune. Dune, Part Two lo estrená dia promé di mart. Being the Dragon Warrior, it's who I am! Skadoosh! E aktor Jack Black ta bek hasiendo e bos di Po den e pelíkula Kung Fu Panda kuater. E pelíkula lo estrená ocho di mart. I ken lo yama ora New York ta kompletamente gevries dor di un fenómeno abnormal? Ghostbuster Frozen Empire lo estrená bintinuebe di mart. Pelíkula Godzilla x Kong, The New Empire lo estrená diesdos di april. I'm the director. We're gonna set this man on fire. You're a stunt guy. We need to keep it super profesh. E aktor Ryan Gosling ta kambia su trahe di Ken pa un stuntman den e pelíkula The Fall Guy. Pelíkula lo estrená tres di mei. I'm Furiosa! The darkest of angels. E binticuater di mei lo lansa e película Furiosa, A Mad Max Saga. You want a little more? Como tambe e película animá di Garfield. That is not everything. I e reino di The Planet of the Apes. Hello! Oh my gosh, I'm anxiety. Where can I put my stuff? A new emotion! I pa kuminsá zomer vakansi, Pixar ta lansa pelíkula Inside Out 2, ku lo estrená dieskuater di yüni. Otro pelíkulanan ku ta riba schedule pa lansa e aña aki ta Deadpool 3, Gladiator Parti 2 i e di dos pelíkula di Joker. Pa Telenotisia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba Canal 13 pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan.